Halleluiah. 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 Topan a thakin a tate thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho simna khat hong nei masa ni ngei maw? I neu tunga kipan i lot ngahsa hi inah hong sim photphot ni ngei. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4 pan hong pan ning. Israelte aw, za un, Topa i Pasian, Topa khat bek ahi hi. Topa note Pasian, na lungsim khempeuh uh, na nuntakna khempeuh uh le na thahatna khempeuh uh tawh na it ding uh hi. Tuni-a no kong piak hih thute na lungsim uhah om ding hi. Na tate uh tungah limtakin na hilh ding uh a, na inn sung uhah na lut uh ciang, lampi ah na pai uh ciang, na lup ciang uh le na thawh ciangun tua thute na gengen ding uh hi. Na khut tung uhah lim bang lim dingin tuate na hen ding uh a, na mitte uh kikalah tuate pen talsuante bang hi ding hi. Na inn kongkhak khum tung uh le na kongpi tung uh ah tuate na gelh ding uh hi. I thu siangtho simna a thakin Topan thupha hong piaksak ta hen. Na tu vua le lungdam ei leh. Thungetna tomno hong nei ning. Topa, tuni-in thanem le zawngkhal mihing lam panin ka kisak laitakin nangmah in Topa nong it a nong cing nong kem a, tuni-in nupite makaihna tawh Topa na ta mi siangthote mai-ah nangma thu nungta le Topa pulak ding ka kithawinate nangmah in ka nuntakna a thakin hong zatsak inla, aw, nangma deihnate ka pulak theih dingin nangma nong ompih ding lunggulhin min manpha bel Nazareth khuami Jesu na min suangin thu ngenin na khutah a thakin kong ki-ap hi. Hai le tuni inah, ka lungdam mahmah ei, i cih mah banginah mihing i nuntakna pen khatvei le nopna hi inah, khatvei le nop lohna hi inah, khatvei le i cina in, khatvei le kinuam tuamin cih banginah nisim nuntaknate a om ahi a, ahi zongin tuni in Topan tuate thanemna kawmkal paninah hong suaktasak inah tuni na maivuah ding thei dinga hun hoih hun nuam hun manpha hong pia vanglian Topa tungah lungdam thu ko ing. Tukum nupite thubulphuh ahih leh, Zekhariah a lian 4 a neu 6 pan 7 hi inah, tua ciangin vantungmi in kei kiangah Topa in Zerubbabel tungah hih bangin thu gen hi. Galkap tam neihna hang hi lo, nangma vangliatna hang zong hi lo, keima tung panin na ngah vangliatna bek tawh na ma na tun zo ding hi. Thuhaksa pente nangawn in na ma hong khaktan zo lo ding hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hih pen, tukum nupite thubulphuh ahi a, zong kisimsim khin inah zong i lot ngah a, nupite bulphuh ma-in zong i lot ngah khin a, Israel mite, nidanginah Abraham a paikhiat laitakinah, biakinnte biakbukte na nei loinah buk na lam deninah biakpiakna buk na masak deninah tua biakpiakna buk inn zong ngaihsun masa loinah Topa biakpiakna ding buk mun pen amau na ngaihsun masa uh hi. Tua pan hong paito inah tua i zaksa mah banginah, Solomon in biakinn hong lam cianginah kum 7 sung bang hong lam hi. Tua a thu a kong gen pakna hi inah, hih cianginah, Israel mite pen nidanginah, kamsangte hun lai khawngin ci ni a, hihte kamsangte hun lai sung ahih mah banginah kamsangte hun sungah kamsangte bangzah takin hih bangin tama pung hiam cih leh, Israel mite in pen Pasian thu a man loh ciang, Pasian deihna bangah a gamtat loh uh ciang, thumaanna le cihtaknate amau tawh a omkhawm nawn loh cianga Pasian in Israel mite tungah kamsang pen pungsak ngiat hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh tua Israel mite thuman lohna a genkhia dinga, nang tua ci teh, no tua ci uh teh, hoih kei uh teh, tua ci uh teh ci-a a genkhia ngiat dinginah hih kamsangte hun sunga kamsang hih zah a a tamna pen Israelte thuman loh man hi ci-inah Lai Siangtho sungah a kimu thei hi. Tua mah bangin kamsang hun sungin ah kamsangte khangin kamsang neu kamsangpi om in ah Topa in tua kamsangte tungtawnin mihingte le Pasian kikalah ama deihna bangah a nuntak theih nadingin ah kamsangte tungtawnin Topa in na sem hi cih zong thu masa in hong gen nuam ing. In ah hih biakinn vai tawh kisai hi in ah, Zekhariah biakinn a lamkik ding Pasian in a hopihna a genna hi in ah, Israel mite thanemin zawngkhalin om mah leh hih a zawh tak ciangin ah 48:7-na sungah biakinn lamkik a zawh tak ciangin ah Israel mite nuam mahmah ding hi ci e, lungdam mahmah ding hi ci. Ei bang tu laitak gentehna i biakinn bang biakinn thak deihzaw, a hoihzaw deihzaw ah i kalsuan ahi ve. A hoihzaw deihzaw ah i kalsuan hi in ah tua i kalsuannate ah eite in Topa deihna bangin i gamtat leh, Topa deihna banga i gamtat leh i masuante vang dinga Topa in i sepna i geelna khempeuh a dung a vai khempeuh Topa in tavuan hong la dinga, ahi zongin Pasian thu i man mel kei a thanemna zawngkhalna tawh i kidem zenzen a i thanem leh bel biakinn lam nading nangawn zong eite i thanem ding e, i thadah ding e. Tua mah banga hih hun lai-a zong Israel mite thanem lungkia ahih hang Topa in Zekhariah zanga biakinn a lamkik nadinga Topa in amah guana biakinn a lamkikna thu hih sung tengah kimu hi cih ken hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, tua pen hih biakinn leitung mit tawh a kilam thei, mipil misiamte khut tawh a kilam thei biakinn, Pasian thu umte, ei Jesu Pasian khat umte, Jesu min tawh tuiphumna a nei, upna a kibangpih te i biakpiak Pasian min phat nading le Pasian biakpiak nadinga a kimu thei a biakbuk a genna hi in ah, tuni in ah, Pasian deih taktak ci ni, tua a deih lo hi lo in ah, ahi zongin a deih taktak masa pen ahih leh Topa in eima nuntakna, eima pumpi, eima lungsim pen Topa in hong deih masa hi cih pen i phawk tawntung dingin ah deih masa ing. In Korin masa a lian 6 a neu 19, 20. Na pumpi uh Pasian Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthanna dingin na zang un. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in hih a kimu thei biakbukte pen hih zah in ah, kham le ngunte kisuahkhia in ah, neihsa lamsate kisukkhia in ah, i om ki-om hi. Israel-te a kipan tuni ciang dongin ah a ki-om toto hi. Ei thu um mite in i biakinn ding, Israel mite in a lam loh nangawn in ah thu um lo mite tungtawnin Pasian in a kisapna munah lamsak veve hi. Tuni in ah leitung ci le sa lamah biakinn zong i kisap mahmah a, i kisap mahmah ahi a, tuni in ah tua sangin ah ka deih bulpi mahmah in bang hiam cih leh ute naute, tuni in ah khuahunte en leng hunte lungmuan om nawn lo hi. Lawmpate mah in tawm khat thei zaw deuh maw? Amau mang thei pen ahih cianga maw in cih dan hi in ah, tuni in ah hunte pai zatzat, hunte kinawh mahmah ta hi. Tuni in ah ute naute aw, nupite aw, khangnote aw, papite aw, tuni in ah Pasian in ei hong deih masak pen, hih biakinnte hong kal masa lo in ah, i nuntakna pumpi mahmah, i lungsim i ngaihsutnate mahmah Pasian biakinn mah in eite in i zang thei hiam? Kha Siangtho hong ten theih nadingin ah i biakinnte i hah siang mah hiam? I puah siang mah hiam? Hong lut theih nadingin ah eite ready mah in i om hiam cih tuni in ah, lunggulh mahmah ing, hong hanthawn nuam mahmah ing. Kei zong a kihanthawn ka hi pah a, tuni in ah Kha Siangtho hong ten theih nadingin ah, Kha Siangtho in na hong sep theih nadingin ah, eite pen Ei Pentecostal mite pen ka ngaihsutsut cianga Jesu Pasian khat pen en tel. Jesu min tawh tuiphumna zong kitel mahmah in tel cihtakin kitel inah tawmkhat pen ei a nuntakpih lamah pen ei en tua pen nuntakpih thei lo hi hang. Nuntakpih zo lo hi hang. Zong sawm lo hi tam ci-in ka lungsim ah ngaihsun ing. Bang hiam cihleh tuni inah Topa tungah thu ngen inah lungdam inah lungdam ko leng haksa ta lehang, genthei ta lehang, dam ta lehang, dam ta kei lehang, eite bang thanem theih nading maw taw, bang lungkim loh theih nading. Tuni inah ei Pentecostal mite pen a thu a nungta ding e, kha tawh zong nungta ding, a thu tawh zong nungta ding, Pasian kammal tawh zong nungta ding. An lim bekbek e gupna ngah ding, tua na cih leh Jesu min tawh na kithuiphum leh vantung gam tung ding cih bang ziaute hi lo a, tua a nungah a thuap dingin bangteng zui leng, bangteng tawh ei i nuntakna om leh bangteng tawh kidim lehang tua vantung gam tung thei ding cih pen mimal khat kim ciatin i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Tuni inah a nuntakpih ding kisam hi hang. Topa Kha Siangtho hong lut theih nadinginah bangteng kisam a, bangteng sem dinga, bangteng sem lo dinga, bangteng bawl dinga, bangteng bawl lo dinga, bangteng ngaihsun dinga, bangteng ngaihsun lo dinga cih pen Topa in mimal khat kim ciat lungsim ngaihsut theihna hong guan ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni tua tawh kisai, biakinn vai tawh kisai inah lungkia lo a, tun zong ei zong biakinn lam ding dena ka cih mah banga lungkia het lo ding hi ve. Lungkia lo ding, thu ngen ding. I neihsate zong kisuk ding, thu ngen ding. Bang hiam cihleh ka hai sungah bangci hiam cihleh Noah dinginah na tampi na sem uh hi ci e. Noah ding bekbek semin, Noah ding inn hoihpipi na lam uh a, kei a dinginah bangmah na hih kei uh hi. Ci maw, ei tuni inah ei mimal khat kim ciat inah ei inn le lo kin zah inah, ei inn, ei le ei i kikhual zah inah, i tate i khual zah inah, i zi i tate papite in i khual zah inah, ahih kei leh i u i naute mun tuamtuamate i khual zah inah, i ngaihsut zah inah Pasian biakinn ngaihsun hi lehang, Pasian biakpiak nading a ngaihsun hi leng Topa in hong gualzawhpih ding hi. Tua mah banginah ei thagum hatnate suang lo ding hanga, i neihsate tungah kinga lo ding hanga, a om lo pan ngomsak thei Topa muang ding hanga, thu ngen ding hanga, khat le khat tha kipia siam ding hanga, khat le khat piakkhiatna ah a neite i neihzah tawh kizui inah i kipiakhia dinga, a nei loten zong, a sem zo loten zong amau i hih theih zah a kipiakhia lehang Topa in na khempeuh hong sem thei hi. Topa in hong gualzawhpih ding hi. Topa kha tha muangpih peuh leng Topa in hong gualzawhpih ding hi, ci-inah hong pulakkhia ing. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen nuamsa mahmah ing ei. Sia Thang Pau le tha ngah mahmah e maw? Tha ngah mahmah zel ung ei, ko innkuan in maw? Tha ngahte innkuan hi mai ung ei. He, tha ngah mahmah hi mai. Tua hinah tuni pen ka thugen nop masa pen Topa in piangno zanginah thu hong gen ei, dena ka Lai Siangtho sim masak penpen pen, nupite hun ahi zongin hun khat peuhpeuh ka ngah leh hih mualtung thugenna pen tua bangcia a kiging ngiat hi ngei. Tua ka ngaihsutsut cianga, aw, nupi hun ahih cianga pawlpite in hong pia lo ahih cianginah tua lam ci dah ninginah nupi lam tawh kisai gen leuleu ding ci-inah hong kikhel e. Hong kikhel ahih cianga tuni pen a thak khat maw, Topa in piangno zanga ka gen ding lian, ka kigin khitsa lian pen Topa in piangno zangin hong gensak ahih manin a tapa zong a hun zui-in a Topa in hong zatsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua dan khawng hi ka thangahna maw. In tuni dena kong sim masak pen bang hiam cihleh, a thulu khatin guang leng, nu le pa mawhpuak ahih kei leh nu le pan hilh ding, nu le pa hilh ding thute, nu le pa genpih ding thute ci ni ei. In tua a thulu hinah tua thuhilhkikna kong simna sung maw. Inah tuni inah ei nu le pa tungah nupi, tuni nupi hun ahih mah banginah nupite tungah ahih zongin Pate tungah ahi zongin, Topa na tate tung vuah bang gen un, bangte gen un hong ci hiam cih leh, dena i Lai Siangtho sim ai ve. Nu le pa, na tate tung vuah gen un a cih pen maw, na tate tung vuah gen gen un, gen belin nei un a cih pen tuate ai ve. Tuni-in ei nupite ahi zongin, papite ahi zongin, innkuan thungetna khawngah tuate i gen mah hiam maw? Innkuan thungetna ah bang, tuni nang bangzah sum ngah cih khawng, ko bang ahih leh, nau tuang nang a na sum hong lut nai na cihte pawl ahi zongah, tuate khawng ei thungetna khawngah ko bang peuh kihel kiaukuau thei e maw? Ahi lopi peuh kihel kiaukuau in ah, naupangte khawng peuh kihel kiaukuau in ah, tuate pen tua lai muna gen ding khawng na hi khol lo in ah, tuni-a i kikhopna, innkuan thungetna sungah tuate hi masa lo ding in ah, nu le pate in i thugen ding pen dena kong Lai Siangtho sim, Topa khat bek, upna khat bek, tuiphumna khat bek cihte ahi zonga, dena kong simnate ahi zongin ah, tuni-in ah Topa khat bek cihte, i sialte aw za un cihte pen gengen ding, tal tungah suang ding, khut a gak ding, kongkhakpi tungah gen ding, gelh ding, i ta tungah gengen ding, i tate tungah gengen ding a cih pen tua thute ahih manin, tuni-in ah nu le pate ahi zongin, nupite ahi zongin, tuate a gengen dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I gengen a hong man nop kei uh leh zong, hong man nop kei phial mah uh leh zong, Topa le ei kizopna ah Topan eite pen i gen kei leh hong mawhsak ding e. I gen leh pen amau thu a theih khit a hong man kei uh leh amau thu ding hi ta maw? Ahi zong nu le pate in tuate pen i gengen ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah Paunak a lian 22 a neu 6 ah, naupang khat a neu lai-in lampi man tawnsak lecin a teek dongin lampial nawn lo ding hi ci maw? Tuni-in ah ei nu le pate pen, i tate pen kibang lo ve. Tuni-in ah kibang, a kibangin om un. Kei bang ahih leh, nautuang etteh un. Nautuang tua ci hi. Nautuang in tua danin na sem a, tua danin biakpiakna hanciamin, worship-te hanciamin, tua ci pen kici thei mah hi. Kici thei mah hi. Ahi zongin ah i tate kibang kim lo hi ei. Kibang na sa uh na le nupite, ta nih le thum neite, tate kibang mang tak kei cih na gen thei uh hia? No a na kibat uh leh zong no a hampha hi ding maw? Kei ate bang, ta nga ka neihna, hong nusia tawh guk ka neihna ah ka tate kibang vet lo. A uk dan uh lah kibang lo. A theih nop dan uh lah kibang lo. Hong thudot nop dan uh zong kibang lo ve. A om lo khat gen pak leng ka tanu a sinu bang, amah a neu a kipan kum 3 kum 4 cih pan ciang amah la uk pah e. La uk pah, la khawng uk pah, lau lo, patau lo, mi lau lo, la khawng ding nuam mahmah. Kikhawp sunsun leng la khawng ding nuam mahmah. Na nu zong muang ken, na pa zong muang ken, a cih khawng pen kisa le ka khasiat suak mahmah. Bang hiam cih leh, i tate a om lo khat in tuate na sasa khin e. Tua i ciah lungsim na mahmah tua khawng nong sak uh ciangah ei pen khui kei in ah, a hiang lah nuam mahmah maw. Aw, ka tanun a neu lai-ah a sak la khawng tun kisa kik ci-in ah tha ngah mahmah e, tha dim mahmah e. In aw, hampha mah e, hampha tak ei. A tungin ah dah mahmah a, khuamu lo liangin ka om hangin ah, ka tanu tunna pen tel lo mahmah ka hih cianga, aw, kei pai ciang amah hong dawn ding cih khawng kingaihsun thei in, i lung a lensa mang kinuam mahmah ahi ve. Cih danin i tate kibang lo. Khatkhat lah ama thu lo thu a sa lo na om veve. Sangkah ding khawng kizolzol. Khatvei le aktui guansak, khatvei le saphelh guansak, khatvei le vivi guansak. Tua dan khawng zong om. Khat lah ihmu ding le lusua thapai. A utna peuh ah ama thu ah na pai ziau cih khawng. Cih dan i tate, nih le thum a neite i tate kibang kim lo. Amau uk dan kibang kim lo. Na u etteh un, tua etteh un i cih hanga kibang kim thei lo. Ahi zonga a hoihte lampi mu ding, a hoihte kihilh ding, a hoihte kipanpih ding, kigensiam ding. Tunin i tate pen a neu tunga kipan kei bang hih ci ngaihsut pak leng hamsia, hampha ci ding ka hiam? Ka tate tawh om ngeingai ning ci leng ka tate sang kah lo ding ahih cianga, tanlang pan kipana ka tate tawh kikhen inah, ka tate Tedim ah om inah, ka tate khua Tedim ahi ve. Ka tate Tedim ah om in kei hia pekah nasem a om, sum zong a om ko. Tua ih ciah kha nih ta bek khawng ka tate tawh om khawm. Tua ih cianga tunin nupite hampha mahmah hang hi laitakah. No naupangte tawh om khawm, na tate uh zingsang a pai ma vua na pia thei. Tua banga sang paisak thei hampha mahmah uh te maw? Tua ih cianga thungetna tomno na neih sungun zong na hilhhilh dingte uh, eite tuate hi i hilhhilh dingte maw? Tua banginah tha hong pia thei ing. Kei bel, Topan ka thungetnate hong dawngin ci ding i hiam? Naupangte tawh ka om khop lo hang, kha nih sung ta bek ka om hanginah Topan hong ompihsak inah, amau le amau ki-uk, amau le amau an huan. Tua bangin a om hanginah Topan thungetna khituite hong luan inah, omna kibatpih, omna a kibat lo hak hanginah Topan tuni-in i lungsim amaute tungah om inah, i lungsim pen i tate tungah om inah, i tate le i lungsim kizom ahih tak cianga Topan tua khitui luanna pen mawkna suak lo inah, Topan hong cing hong kepsak inah, ka naupangte zong, tu ciangciang, zu duh inah, ahih kei leh, kunpawngte bangte cih dan nianuate om lo inah, i thungetnate, pawlpi mite thungetnate Topan hong dawng inah, tua bangin tuni ciang hi ci banginah note mai-ah a om thei hi ung ci-a teci panna le i kong genna tungtawn inah, Lai Siangtho simna tungtawn inah, lampi man i hih theih sunsun inah, hih thute genpih inah tot, hilh lehang a hun zui inah Topan a lungsimte uh zong hong heisak, hong puahphatsak hi ci-in zong a gen nuam i hi hi. Tuni inah nupite tua banginah i tate a makaih siam ding le a panpih siam dingin ei zong, ei lam bang hileh i kiu hun om e maw? I kiu hun om, i bet hun om, i hek gawp hun zong om e maw? Tua ih cianga tuni inah, hih ate pen tua cih gawp ni ka cihna hi peuhmah kei a, tu zingin thungetna a gangthangin i mithek a cih mah banginah i tate pen na mithek uh, i mithek i theihsak mahmah ding kisam maw? I mithek theihsak peuhpeuh lehang i hih bek zong pen, i khuadah bek zong, i et bek zong pen, i deihna pen amau thei ziau ta e. Tua ih cianga i tate pen kivuak hun, kisat gamgam hun hi lo ahih maninah, tuni inah i mithek mahmah zong a theisiamsak ding le, naupangte mahmah zong thuman lampi a tawnsak thei dingin a thakin nupite Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hiah Efesa lian 6 a neu 4na ah zong bang ci hiam cih leh, pate aw, na tate uh a heh theihna dingin bawl kei unla, Khristiante ngeina tawh kituakin tai-in hilhin panta un ci. Tai-in hilhin panta un. Tuni inah i tate pen i tai ding hi, i hilh ding hi. En hilh kei leng, i tate en deihsak kei leng, mi hong pai lo ding e. I siaten zong hong muban lo ding e. I lungkham mahmah laitakinah, i tate thumang lo i sak laitakinah, i tate tungah khitui luanga, i tate ading deihsakna tawh thu i nget laitakinah, kuaman hong thei kei kha mah inteh. I siaten zong hong thei kei kha mah inteh, ute naute, tuni-in i lungkhamnate. I upa makaiten zong hong thei kei kha mah inteh. Ahi zongin na khempeuh hong tel Jesu a neite i hih manin tuni-in lungkia kei ni, i tate adingin khitui mah tawh thu ngetsak ni, i khituite mah luangsak ni, i khukte mah zanginah, i tate mahmah adinginah, hih khanggui, hih khang hoih lo paninah, hih Satan gam leitungah i omna sung paninah Topan i tate hong kepsak a, suahtakna hong piaksak nadinginah, nang na tate kin kei lecin kuan hong kinsak ding? Nang na tate don kei lecin kuan hong donsak ding? Ei bang khat veivei, tua ci kei ve hong kicihsak le zong khasia thei lai hi ve ang maw? Haman kei tate hong cihsak ding kei ve aw cih khawng khasiatna lungsim kinei thei e. Tuni inah Pasian mite, a phuhsa, Pasian teel, Pentecostal mite pen a ki-itte, a kingaite, a kideihsakte, a kithuhilh ngamte, a nekhawm ngamte i hih mah bangin tuni inah a kua a kua in lampi manah khat le khat i tate i kihilhsak le zong kuamah khasia lo ding hi hang. Kuaman khasiatna le thangpaihna le kei tua ci deuh ing cih lama i lak loh dingin zong Topan lungsim picinnate hong guan ngiat ta hen. Tuni inah ka lungsim tam mahmah inah kei dingin mite ka kivawh zel a, nang dingin kei kong kivawh zel a, ka tate a dingin zong ka kivawh zel a, ka ta dinmun zong ka kivawh zel hi. Tuni inah Pentecostal mite, ei thu um mite, Pasian thu siaten hong gengen inah a nuam teng bek kinek sawm e. A nuam teng bek kinek sawm in, tua ci kei oh, nang mi zi tawh mawh kei oh, ahih kei leh mi na gu kei oh, ahih kei leh heh pakpak kei oh, ahih kei leh mi tua ci kei oh, cih dan khat hih lam panin genna om leh, oh, tua in kei hong ci deuh maw le? Tua in, tua pa a cihna maw le, tua nu a cihna maw le, cih lungsim ei lam pan en dawh to ve. Topan deih lo hi tuni inah. Zion tate, Topan deih lo hi. A nuam i thuak le a haksa thuak mah lo ding maw, Topa ci hi ven. Ei a nuam taka om kinken ding cih en ngaihsun e, nuntakna a nuam taktak ding ngaihsun e. Khat veivei thugen pawlkhat inah, Pasian thu umte pen a ciuna thei lo ding, zawng thei lo ding, tua ci thei lo ding, ci inah tha ang pia, thapiakna bel hi mah. Kei kong gen nopna tunin, na lua ni teh. Na lua ni teh, na cil a na lua in teh, na lungsim zong a na thun tam lua in teh. Na tate adingin maw, na nu na pa ading maw, na u na naute adingin maw, natna tam lua in teh. Tuate bei lo ding e, leitung hi ven. Ei Jerusalem pai nai lo hi ve hang. Tuate om ding. Tuate a hun zui-a puak siam a, a hun zui-a, oh, Mangte pau, oh, it's okay. Ziahziah, nuam veve sa mei maw, Mangpau bang nih thei inah. Oh, it's okay. A hi thei thu mah hi ci thei ding e. Na khempeuh a hi thei thu mah hi ei ci thei ding e. Tua na khempeuh a hi thei thu hi ei ci a, nang bekbek a hoih kisa ci pak ne, kei bang, kei bekbek hoih kisa in, kei bekbek inah na gel thei kisa in, ahih kei leh kei bekbek inah na tate uk zo kisa in, ahih kei leh kei bekbek inah thu kithei ci dan in ngaihsun den leng, tua dan hi thei lo. Tuni inah haksa thun om ding hi. Vantung hi nai lo hi, tunin ute naute. A baih den dingin ngaihsun kei ni. A baih den dingin zong nang zong kilamen den ken. Kilamen den ken. Na tawm khat na thuak ciangin thanem dingin ngaihsun ken. Bang dia tua them neu khat tawh nang thanem ding. Ei thanemna le Jesu hong thuaknate hi le tong le lam ci kei ni, vantung le leitung mun 70, 70, mun 70 gamla lai ding ahi ve. Tuni inah ei thuaknate khawng pen, oh, a hi thei thu hi ei, it's okay ci ding. Tuni inah i siaten hong phawk kei mah inteh, pawlpi upaten zong hong phawk khin kei mah inteh, nang hong kigen kei kha mah inteh, mite lakah zong, aw, kei hong deidan si e, amah min lo si a, kei min lo lo a, amah kipahtawi a, kei hong kipahtawi lo zong ci thei mah ni teh. Pawlpi sahian ah zong kei hong kitamhel kei si e, ci kha thei mah ni teh. It's okay. Leitung hi. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tua thu mite tungah kisam hi. Mi khiat ken. Siaten thu hong gen le mi khiat ken. Kei a ding hi ci-in nang la in. Siate a siam pen, a siam lo pen, Topa zat, Topa zat lo ahi zongin ah, Topa phalna tawh hih teng pana thu hong gen khat limlim nang a dingin la in tuni in. Saguh hong pehsak ni-in saguh kheuh siam in. Sapang puat hong piak ni-in ah ne in. A tak hong piak ni-in ah nang ne in. Na lak zahzah, na lak zawh zahzah, na nek zawh zahzah nang a ding hi. Mi a ding hi kei. Tuni in ah ute naute, kei kigen dingin zong kilawm na sak loh hun zong uh om thei mah ding hi. Ahi zongin Topa tawh kiho leng maw ute naute, Topa in na theih lohna ang theisak hi ve aw. Na tel lohna ang telsak hi ve aw. Tuni in Topa na lunggulhna zong ang telsak hi ve aw. Na lunggulh lohna zong ang theisak hi ve aw. Tuni in na mitsin kan kawm nangawnin Topa in mite hong musak thei lai hi ve aw. Tua a thei, lungsim tawng a thei, guh le tang pai le da ang mu Jesu Pasian a neite hi hang. Tuni in ah na khempeuh ah kizo in, okay ci-in ka tate tung bang gen den ka zel ka hiam cih leh, nambat khat ah thu mang ding, siate zahtak siam ding, hoihtaka om siam ding, nu le pa thu mang ding, zuau khem ngei lo ding. Na khelh le zong, u, khial tak mah i ngei kei, ci thei ding. Na khelh pipi na lawmte ngawh thei lo ding. Sangkahnate ahi zongin mi na na laksak khak leh, u, ken la kha mah i ngei, pia kik in. Zuau khem ngei lo ding. Zuau limlim khem ngei lo ding. Siate mai-ah nang tu ngei lo ding. Siate na mai-ah, siate dingin ah nang tutna a tu dingin ah tua dong zang lo ding. Siate ahi lo hang nang sang uzawte zong awn ding. Ong man uh le ong man lo uh thu khat. Nu le pan thu i gen ding kisam ahih cianga tuate khawng zong i gen ding kisam mahmah e. Pawlkhat khat, putek khawng keng hi ci kei in, bai kei in, amau tu phiupheu in a mete. Otna mel zong thei lo tun khangno hun hi ta e. Amau ahi ding mah sa e. Tua i cianga tuate khawng zong ei thu um mite i tate gen ding. Tua dan khawng zong kisam mahmah hi maw. Tuni in ah, hi dan peuh teng, hi dan teng peuh teng ci leng, ahi a ci lam tawh kibang in ah, tuni in ah, nu le paten Pasian in taguan hong piak pen i theih mahmah ding. I tate tungah gen ding a cih teng i gen ding. Thu mang un, tua ci kei un, tua ci kei un ci-a Pasian tawh deih, Pasian deihna tawh kituak a ei hilh ding ei thu ahi ve. Tua hong man kei uh leh amau, a tawpna amau ding hi ta maw. Tuni in ah hilh ding hi hang, i tate hilh ding hi hang. Ahi zongin ah i tate khasiat theih nadingin ah kei bang ahih leng genteh pah leng nautuang bang lawp den. Lawp loh hun nei kei ve aw. Lawp kinken mai. Lawp den. Khat lah, u, na kithawi nai na, cih piana om den. Ha. Na u sun ve. Na u tawh kibang kei teh. Na u tua ci, ci kinken leng nuam a sa dia a khat in. I ta dangte nuam a sa dia, na ute tua ci ve, tua ci ve, na u ah tua ci ve, ci ci leng nuam a sa dia. Nuam tuan lo ding ahih cianga a heh nading vua i tate zong en bawl lo ding maw. A heh luat nading vua zong bawl lo ding. A kisapnate uh hih ding, hihsak ding, sem ding, amau sawl theihte, sep theihte sawl ding, hihsak ding. Ahi zonga, a kilawm lo a a om uh leh tai ding, hilh ding, tua pen. Ya, Paul in ah, Paul laikhakna sungte, Timote sung khawng, hih bangin ah, Efesa khuate cihte khawng lai, Paul in lai a khak thu um mite sungah a tate makaihzia, hilhzia ding, Topan a gen mah bangin a tuni in zong eite kideihsak lua, kei zong a siam pen hi lo, kei zong tate uk zo mahmah lo, pantah zo mahmah lo, a sang sum diu zong pek khat zong pia zo lo, hi mah leng Topan tuate hilh theihna khua nong pia e, nu le pa tungah maw. Malakhi sungah Pasian ta taktak tate i neih theih nading ci ven maw, nupa kitenna. Ko bang thubulphuh letlat e tua pen, ka thubulphuh det uh hi na. Pasian ta taktak tate ka neih theih nading uh thu a ngen ngen e, no bangci muh no hiam bel thei lo maw. Ko i lunggulhna le ko i bangci a ngaihsutna taktakin Pasian mi ta taktak ka neih theih nading vua a kiteng kai ve vua. He. A kiteng sitset. Dena ka cih mah banga i pasalte mah in hong thei ei i cih mah banga tuni in ah nupite aw, i lungkhamna, i sinkhamna khempeuh mipi tungah gen kim thei lo hi hang. I siate tung zong gen ngam lo hi hang maw. Tuni in i tate thuman lohna i zongin, bang ahi zongin, i siate tungah zong gen khin lo hang a, Pasian in i lungtang i deihna hong tel lo mahmah theih cih taka hong thei Jesu Pasian nei i hih manin tuni in ah Jesu tungah kiko ni, i dam loh ni in zong kiko ding hang a, i dam ni in zong kiko ni ding hang a, i nat ni in zong Topa nuam ing, a na thei ding a nong koih, a dam ding a ngak hi ing a ci-in ah, Topa tungah kiko ding hang a, i tate tung i gen ngam loh, i pasalte tung i gen ngam loh, lungkham mahmahna zong nei thei hi hang maw. Tuni-in ah tuate khempeuh Topa in hong zawhpih ding a, ei thagum hatna tawh bel bangmah hi zo lo ding, ei thanciamna tawh bel bangmah hi zo peuhmah lo ding maw. Topa kha tha mah muang a, Topa tung mah a ki-ap kinken a, Topa mah muang a i kalsuan theih nadingin ah zong tuni-in ah gensiam ta kei leng maw, hihzawhna nei ta kei leng, siamna tuamtuam, pilna siamna nei kei mah ta se lehang, nupite in nong sehna tungtawn un ah, tua teng ken a hong gen hi ning. Topa in i genna sunsunte a zang thei ding le a nuntakpih ngiat dingin ah maw, a nuntakpih ngiat dingin ah Topa in sinnemna, lungduaina, thuakzawhna, hanciam nopnate a tate tungah a thakin hong guan ngiat ta hen. Ka lungdam ei.